muncul apa ini? Rambut kan ya? Nah, ini salah satu ya ruqyah rumah. Jadi buhul-buhul yang keluarga di sini batuk sama sesak itu, ayo Jang diambil Jang. Diambil Jang. Nah, coba. Nah, itu kan. Masya Allah. Rambut apa Jang? Ya, ya. Kayak rambut ini. Kayak rambut nenek. Masya Allah. Masya Allah. Ini rambut ini ya. Dibakar ya Jang? Mana itu manunya? Masa sampean nggak selama ini nggak ada yang naruh atau ngelihat nggak ya? Nggak pernah lihat. Iya makanya itu habis ruqyah muncul gitu. Udah jauh. Speak na. Jatuh kah? Iya. Jangan sayang. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada. Allahu Akbar, Bismillah, Allahu Akbar. Biar kita sini. Itu Kayak tanah kuburan nih. ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين